Чыл сай пастағы сентябрь алнында хазнадағы Роспотребнадзорның тоғынҷылары ізіг палғалыс чӧрімін апарчалар. Хакасия ідӧк пу тоғысха хозылча. Республиканың чуртағҷыларына телефон пастыра школа тимненіс сурығларынҷа нандырығлар алып аларға чарир. Піліс кӱніне, наа ӱгредіг чылына удар Хакасия Республиканың Роспотребнадзора паза ФБУЗ Центр гигиены эпидемиология кінінең консультативнай орыннарында кибірлі Россияның ізіг линия тоғызы пасталча. Ӧӧнінде хайығ салылча чӧптік полызығ пирерге олғаннарға, олғаннарны школа тимниріне, орыстап чоохтаза, за качеством и безопасности детских товаров и школьных принадлежностей. Чиит паба-іҷелерге иркеҷектерін пастағы классха тимнепчетсе, тузалығ чӧптер хайди даа киректелче. Сағам садығ тураларында пасха-пасха нимелер чон хайиина сығарылча. Кӧзідімге, улуғ пластилин сырлар аймағының аразында хайзы килістіре паза хазыхха ӱрек ағылбас, специалисттер полызии чох таап аларға сидік. Полған на товарның пічіктерін кӧрерге кізее маң чох полча, аннаңар ниик паалағ алай учуранын на садызып алчалар. Паланың хазиин хайраллап алар паза пилі пиртінмес ӱчӱн хайдағ артынҷах аларға ідӧк пілерге кирек. Анаң пасха олғаннарны тонандырчатса, кӧгенек ыстаннар алай ба ӧтіктер хайдағ материалдаң тігілгенін сизінерге паза чахсы кӧрерге чӧп пирілче. Школьный форма, анаң детский товарлар, я, канцелярия, пар нормативтер. То есть сурирға чарир пу телефоннарҷа. Специалисттер сірерге консультация пирерлер, прай чоохтап пирерлер. Айланыңар телефоннарҷа: 34 36 13, 34 36 14, 34 36 33. Городтың коды 8 34 02. Сығырадар тус понедельникті пятница читіре. Республикадағы чуртағҷыларның сурығларына Роспотребнадзорның тоғынҷылары олаңай кӱннерде 9 час иртеннең иирге теере нандырығлар паза чӧптер пирерлер. Пу чӧрім 25 августха теере апарылар. Надежда Боргоякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.